garis finish penampilan dari warga RT 23. Di bos-bose iki wis teko bos. Oke, hadirin yang berbahagia, inilah penampilan dari warga RT 21 dengan sound system pengiringnya Blizzard Audio Professional Sound System. Selamat datang kami sampaikan kepada warga RT 21. Silakan langsung sound system menempati tempat yang telah disediakan di sebelah atau di bawah lighting. Sound Growing Malang Selatan, Benteng Takeshi. Sekali lagi kami ucapkan selamat datang untuk warga RT 21 dengan sound system pengiring. Sound system pengiring yang sudah tidak diragukan lagi. Kita bangga dengan sound system satu ini yang sudah beberapa kali hadir di desa Ura-Ura. Blizzard Audio Professional Sound System. Suaranya semen cilik Mas Un. Yo, aku kan nyesuai nombe tekmu apon depon. Cek podo cilik pon. Dava Muzaffar iku Blizzard Mas. Blizzard bukan Blizzard. Oke, ini Blizzard ini Sam. Iki lek gak nomor 8 nomor 9 iki bos. Ya cuma dek mburi sih oke sih anjani. Baik, perlu kami informasikan bahwasanya selain jenengan perform 2 lagu, bisa 1 lagu selesai baru setelah itu dilanjutkan dengan lagu yang kedua. Terima kasih. Oh ya, ini ada permintaan menghadap ke panggung. Kalau memungkinkan ya, menghadap ke panggung. Oke kan? Biar nanti bapak-bapak pejabat ini bisa menyaksikan panjenengan semuanya. Yang tentunya show of force dari RT 21 masih bersama dengan Blizzard Audio. Ikut meramaikan. Coba saya mau tanya, mana fan dari Blizzard? Angkat tangan. Berikan tepukan yang meriah untuk fannya Blizzard. Yes, tentunya. Monggo, kalau sudah bisa dimulai. Mas Simulator, Mas Heri, langsung saja dimulai 2 lagu. This is Bos Muda RT 21 Ribon Ure. Tenang, kejutan nih, sik kejutan nih, urung mulai. Saya yakin
RT 21 ingin membuat kejutan tersendiri pada kesempatan malam hari ini. Asik. Super by YN Match 19 Hindustan and Netral ID Remix. Eka Putra ilang suarane Mas. Sik dulu tak tinggal delok sing joget-joget. Tak tinggal delok sone maksudku. Hilang Mas Eka Putra bisa sing nyeluk saya. This is Katut wong liya. Muda LP 21 Ribon Urep Muda Lagi. Super by YN Match 19 Hindustan and Netral ID Remix. Oke, siap Mas Eka Putra. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Mohon dukungannya untuk channel baru kami ini. Dan doanya supaya bisa lancar terus, bisa meliput semua acara. Mohon dukungannya semuanya mas-masnya untuk like, komen, dan subscribe-nya.
wajib. Buyare ngenteni enteke Mas Baris. Iki lagi nomor 9. Pak Lurae melok goyang ya rupane. Pak, goyang Pak. Kasih Mas Daf. Zat masih waduh lek nyepil sing ngeleh mandak dancer iku terpesona kok Mas Eka Putra soalnya sing ngeleh iki wis duwe anak bojo. Baik, itu tadi adalah penampilan dari RT 21. Terima kasih, monggo perwakilan dari RT 21 bisa naik ke atas panggung. Terima kasih untuk RT 21 pada malam hari ini bersama Blizzard Audio, ada tim Zada Official, ada juga Friday Talenting, ada Galatas 2 Digital Audio. Mohon kepada Pak Edi dari Koramil Kondalegi untuk ya wis gak apa-apa. Kenang-kenangan. Baik, di tim dokumentasi bisa difoto dulu. Ini menyerahkan kenang-kenangan dari RT 21. Baik, saya ucapkan terima kasih sahabat-sahabatku. Warga RT 21 bersama dengan Blizzard Audio Sound System yang sudah masih bersama dengan warga RT 21 Ura-ura Gondang lagi bersama dengan Blizzard Audio. Terima kasih. Kami nantikan kehadiran panjenengan semuanya. Kami nantikan perform penampilan terbaik panjenengan semuanya di event tahun yang akan datang. Selamat jalan kawan, selamat jalan sahabat. Semoga lelah panjenengan terobati dengan kemeriahan pada kesempatan malam atau pagi hari ini. Disusul peserta selanjutnya. Beti keliru. Penampilan dari RT 26 yang akan memasuki garis finish yang sudah ada di belakang
sound system dari RT 21. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih Mohon maaf masih atas kehadiran dan partisipasi dari warga RT 21 yang sudah menampilkan terbaiknya pada kesempatan pagi hari ini, yang tentunya tetap kami harapkan kehadiran panjenengan semuanya di event tahun depan.